kõigile! Mina olen Lembi Vaher, Vaherite tsirkuse perekonna liige, endine edukas teivashüppaja, beebide ja väikelaste võimlemise juhendaja tsirkuse koolis. Minu isa Vello on beebide, väikelaste ja täiskasvanute akrobaatika tegelenud juba aastast 1986 ja sellest ajast alates oleme me perega välja töötanud beebide ja väikelaste akrobaatika harjutusi, millest mõned on ka Vello kirjutatud raamatutes. Meie kanalitel @AkroBabyKids on juba üleval väga palju erinevaid harjutusi. Aga, ja olen teinud ka lastega paar laivi, aga laivides on ikka nii, et ei saa kõike teha, mida nagu järjest tahaks. Ja seetõttu olen teile üles pannud ka mõned pikemad trennivideod, mida saate siis oma vahel kombineerida. Kindlasti tasuks alati alustada soojendusega, mis on siis eraldi videona. Ja harjutused on mõeldud alates 3. elukuust kuni 5 aastani või siis kauem, kui teil on rammu last tõsta. Põhiline osa, akrobaatiline võimlemine beebide ja väikelastega. Need harjutused on enamus välja mõelnud minu isa. Ja mõned harjutused olen välja mõelnud ka mina ja teised treeniskäijad, milles siis on kas siis tuletatud uusi harjutusi ja nii edasi. Siis akrobaatiliste harjutuste juures on hästi oluline, et te oleksite ettevaatlikud ja oleksite teinud siis ettesoojenduse. Kohe kindlasti ei maksa last õhku visata, tehke enne rahulikud tõsted ja siis koormusi igapäevaselt suurendades võite siis teha julgemaid harjutusi juba ja raskemaid. Selles videos teemegi nii kergeid või lihtsamaid harjutusi kui ka raskemaid harjutusi, et te siis näeksite, kuhu te siis võite nendele lihtsamate harjutustega jõuda. Ja olge ettevaatlikud, tehke harjutusi mati peal ja kui last kätest riputame, siis kindlasti laps peab ise haarama ja kui laps ei taha teha, siis proovige järgmine päev või ülejärgmine päev ja teeme trenni. Alustame UFO kiikutusega. Võtad lapsel säärtest kinni, jalad alad on koos ja kiigume. Ai kui mõnus. Ise hoiame seljad sirged ja võid siit alla kiikuda. Ja siin all täitsa. Teha 8 siin näiteks. Või teed siin ees 8. Hästi. Vaagu hea. Nii, ja kiigume, võid ülesse tuua, ette ja ette või ülesse ja ülevarrele, ülevarrele, hapsti, hapsti, väga hästi, ja taha, hästi, nii, paned lapse pea rinnale, jalad ülesse, hästi, võid panna lapse näiteks kõuli maha või selili maha. Nii. Teine variant on see, et lased lapse rippesse. Üks käsi rinnale, teine käsi rinnale, jah? Hästi. Näitan ühe korra lähemalt ka. Niimoodi. Üks käsi rinnale, teine käsi rinnale, jah? Nii. Ja trennis meie viskame ka. Ehk siis lased rippesse ja viskad hapsti. Hästi! Nii, tuleb kella pomm, jah? Ja läheb 1, 2, 1, 2, 1. Ja nüüd võite hoida ühe külje peal. Ja siis teise külje peal. Hästi! Ja hoiame kõhval ka. Ma kükitan, sest mul on laki siin nii madal. Hapsti! Hästi! Ja selja pealt.
võite korrata neid harjutusi. Võite veel hoida. Ja hoiate ja. Väga hästi tehtud. Niimoodi. Siis teeme käed. Lähevad õlgade eest. Pöidlad kõhu peale. Niimoodi. Ja viime siit üle pea. Haps. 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 Hundi ratas. Siis üle pea. Keeratas ja. Hästi. Nii. Siit võite minna kukile. Väga hea. Püsti seisma. Hästi. Ja tulla siia ette. Hästi. Kiihutada siit. Hästi. Ja võite siit. Kas tulete jälle üks ja kaks. Või siis lapse jalad ülesse. Kiihutate natukene. Näitame. Lähevad natuke. Ja ise hopsti. Kinni. Väga hea. Nii. Siis istume käe peal. Niimoodi. Niimoodi. Hästi. Ja vaba jala poole keerate lapse enda poole. Ja teisele poole läheb käsi. Ja? Alguses on käsi ühe kaelal. Pärast on teise kaelal. Hapsti. Ja hapsti. Ja teeme teisele poole ka. See on natukene keerulisem. Hapsti. Sellepärast, et juhtiv käsi, juhtiva käega on ikka lihtsam teha. Hästi. Ja, niimoodi. Tubli. Treenis mina teen veel niimoodi, et viime siit hapsti ülesse. Ja siia poole tagasi. Väga hästi. Ja nüüd teisele poole. Ja kõhu peale ülesse. Ja lähed siia istuni. Hästi. Ja siis ma teen veel niimoodi, et nüüd ma läks teisele poole tagasi. Läheme istuli siit, jah? Hapsti. Hästi. Ja lähme edasi, haps. Ja istusse. Ja tagasi. Ja istusse. Et selle asemel, et võtta kaelalt kinni, et võtad siis reialt kinni, jah? Haps. Jah. Nii. Hästi. Siis tuleb õlgadel höör või vurr, nagu mul isa selle seda nimetas. Nii, minule meeldib hoida siit rindkerest, mitte ei võta kohe õlavartest. Siis väikestega on lihtsam teha. Haps. Ja haps. Ja haps. Väga hästi. Esialgu võite lapse siis hoopis rinnale istuma panna. Haps. Niimoodi. Jah. Ja kui laps hoiab enda käsi hästi siin tugevasti kinni, siis pangegi rinnale istuma, muidu ta võib oma käsi väänata. Aga katsuge siis. Voh! Niimoodi! Hästi! Siis tuleb sõrmsiong siia niimoodi rindkere alla. Ja kikutame. Hästi! Kikutame. Ja hästi. Samamoodi nagu ufo kiikutuses. Hapsti. Hapsti. Hästi. Nii. Ja siit lähme ülesse. Mul vaatan siin. Katsun kükitada natuke. Läheb siit. Võtad puusadest kinni. Ja läheb pea peale niimoodi. Ja teeme tiiru niimoodi. Hästi. Näitan uuesti. Ja? Näitan uuesti. Niimoodi. Sõrmsiong. Haps. Kiigutus, puusadest kinni ja siia. Hästi! Tubli poiss! Nii, siis ma teen veel ka niimoodi, et sõrmsiong. Võtad hoopis reitest kinni siit. Ja hops, reitest kinni, rippesse ja viskame õhku. Väga hea! Loodan, et teile meeldis, kui teil on küsimusi. Või tegite enda treenist pilte või videosid, võite saata need mulle meie Instagrami @agrobabykids sõnumitesse. Ja võite alati tagida meid.
Samuti võite vaadata meie treeningute infot meie koduleheküljel tsirkusekool.ee. Olge tublid ja tehke ikka lastega trenni!